Komið sæl. Og þú heldur að ég muni hvað ég var að tala, þá það mestu misskilningur. Við Hafnfirðingarnir erum þekktir fyrir gleymskun okkar. En við erum líka þekktir fyrir það að geta alltaf bjargað okkur. Svo við erum þekktir fyrir margt gott. Hafnfirðingurinn. Hafnarfjarðarbrandari, þú manst eftir honum og fer í víl í hvert skipti sem hafnfirðingur þegar þú heyrir Hafnarfjarðarbrandara. En til að byrja með, ég held að það hafa nú verið hafnfirðingar sem að byrjaði með þetta. Það átti að vera Akureyringar. En Akureyringarnir voru svo svakalega húlir að það var sjálf hætt. Og allir vita nú að Hafnfirðingurinn hefur nú breitt bak og þetta var bara fært yfir á hann. Og frá þinn tíma hafa þessir Hafnfirðingar ekki bara gengið í Hafnarfirði, ganga nú sennilega minnst þar, því að mennum er kannski ekki vel að vera alltaf að skjóta á sjálfan sig. En þeir eru þekktir og sumir Reykvíkingur læri hvers skipti sem hann er í Hafnarfjarðarbrandara. Og Akureyringur alveg tekur bakfall. Og einstaka Hafnfirðingur læri líka þegar hann heyrir Hafnarfjarðarbrandara. Mér finnst þeir margir mjög fínir. Við höfum oft legið að Hafnarfjarðarbrandara. Reynda mann ég ekki eftir neinu núna akkurat í þessum töluðum orðum, en þeir eru samt til. Það mér saman þá. Það má alveg slá á létta strengi maður. Er það bannað? Slá á létta strengi fylgir mannkyni og að slá á létta strengi er ekki endilega sama og vera með einhverja meinfýsni. Það er alltaf annað mál. Veistu hvað meinfýsni er? Veistu hver rótin er að meinfýsni? Hún er smá hefnigirni. Þú talar meinfýsnilega einhvern kall eða kettlingu og til að fá alla til að hlæja. Meinir á bakvið þetta allt saman er svona að ná því niður á liðinu. Og rótin þar er nú svolítið alvarleg, því hún er einhver byskjurót í hjartanu. Já, við getum rakið margt í fara okkar til hjartatetursins. Það segir mér og þér það. Það er bara aldeilis ekki sama hvað þar er varðveitt. Já, varðveitt. Við varðveitum alls konar. Góðar minningar sem slæmar minningar. Þetta er nú hluti af því að vera þessi veikleika vafna manneskja sem að orðinu verður tíðrætt Ég og þú erum með þessu flokki, þessu veikleika vafnarflokki sem stundum á eiginlega ekkert segja við. Þá hrynjum við saman. En þarna hefur trúin alveg rosalega mikil áhrif. Ég get alveg staðfest þetta. Trúin gerir að verkum að þú byggist upp á réttan hátt af trúnni og þeir sem að svona vita hvað trú eru ekkert undrandi á því þó að maður, kallur Hafnarfjörð eins og ég og þú Reykjavík, séum þarna með umræðunar. Og í sjálfu sér og í strangt tekið á þess að vera neitt að ýkja. Ef við tækjum það allt saman, hvað trúin hefur gert fyrir okkur, vá, þá er listin langur. Hann nefnilega tekur á þessum veikleika, eðlilega, orðið talar veikleika, og talar neikvætt veikleikan, eða ekki neikvætt, talar neikvætt hann og úr því hann orðið gerir það, þá er ljóst að það hefur leiðir frá þessu, vinna bug á þessu og byggja mannin upp frá þessum stað. Það gerir það.
Þannig að veikleiki verður ekki einhvað sem setur því rúllandi í hverskitu sem eitthvað stuðar þig, sem snertir því sjálfan. Þú stuðast ekkert að því þó eitthvað snertir annan, en það sem snertir því sjálfan, það getur stuðað þig alveg ríkalega. Af hverju? Þegar þú ert einstaklingur. Ég er einstaklingur sem alveg kannski opna mig á hlátri yfir einhverju sem stuðar þig, og öndvert eitthvað sem stuðar mig opnar þig á hlátri. Því við erum sitt hvor persónan og við erum með sitt hvora reynsluna á bakinu, og þetta verður alltaf svoleiðis. En bæði erum veikleika vafin, og það sem að hreyfði mig við mér er þér léttat. Þú skilur það nú ekki að þetta skulle hafa hreyft hann. Svo ekki vera kannski ennþá minna ómikilvægar atvik í þínu lífi og þú rýnur saman. Þetta er að vera maður. Og ef við tökum þetta mál og krefjum aðeins betur, þá fylgir þetta hverri einustu manneski hvar sem er í heiminum. Það er allir sem hafa þessa sögu að segja náttúrulega, passa sig á hún að tala ekkert það, en hafa þessa sögu að segja strangt til tekið og gætu og varpa hana fram hvernig sem þið vildu. Það er sem sagt eitthvað sem að stuða á alveg svakalega, og þeir svoleiðis bara sáu svart og seglust, og svo eftir á svona einhverju seinna að fara að hlæja öllu saman vegna þess að þetta var svo heimskulegt. Svona er maðurinn, hann er stundum bara kjánalegur. En þetta er eitthvað sem að við erum alltaf að vinna með í raun og veru. Og trúin okkar, hún vinnur með veikleika. Og hún byggir hún er svo mögnuð þessi trú á Krist. Hún byggir svo margt utan þetta sem að við erum alltaf að rasa lappirnar á okkur á. Og svo styrkist við þessu, og svo byrjar kannski umræða þetta sem að veldið alltaf jafn áður. Rýn ekki á því núna. Hverjum þakkar það? Þú þakkar trúniðinni fyrir, og hver er trúin? Jesú er trúin. Þannig að þú þakkar svo honum. Hann er rótin að því að þú vann sigur, og svona byggir hann okkur upp, smátt og smátt, að þessar tilfinningasveiflur, þessar bjánalegu tilfinningasveiflur, ekki bjánalegu, þetta er bara partur af því að vera maður. Það er ekki að rista þið svona ríkalega til maður að hún bara fauk af í hvers geti. Það er ekkert svoleiðis. Þetta eru sigurarnir. Sigurarnir eru líka ekkert endilega í byggingunni sem ég byggði og kláraði. Já, það er auðvitað sigur. Þær sigurarnir líka miklu meira og skipta miklu meiri máli fyrir persónuna, hvort sem er ég að þú. Þegar við förum að sigrast á þessum veikleikum okkar. Sem sagt, við sumamenn má ekkert segja, þá voru þeir komnir í vörn. Það er nú mjög algengt að menn fari í vörn bara af engu tilefni. Kannski, ég veit ekki að svo erfitt að geta sér til af hverju. Kannski eru þeir menn, og við erum kannski öll þar, að þeir eiga von á einhverju árás, innan gæsalappa. Þó þetta sé engin árás, þá taka þær því samt sem árás og snúa því upp í einhverja vörn sem gerir að verkum að það verða engar samræður sem átti að hefjast en urðu aldrei ef að báðir eru konur í fljúgandi vörn yfir því sem að hinn segir hvaða samræður ætlar að ná út úr því. Það er ekki til staðar vegna þess að það er búið að eyðileggja kipp undan þeim grunninn. Þetta er eitt af því sem að Kristur tekur á. Og hann ýtir þér í samfélag að hann veit að maður, hvort sem er ég að þú,
er samfélagsvera. Og hann hefur samfélag trúara, ég er trúuð manneskja og þú ert trúuð manneskja í samfélaginu, segjum bara sama samfélag og ég. En við getum verið gjörólíkar manneskjur og erum það mjög sennilega. En við eigum eitt sameiginlegt. Og veistu hvað þetta eina heitir sameiginlega? Það heitir Jesús. Og við elskum þennan Jesú. Við keppumst eftir því að hafa hann efstan í sætinu á hverjum tíma, en hann er sjálfsagt að rúlla niður sætin svona inn á milli. En við viljum alltaf að hann sé þar. Og það er vinnan sem við erum í á hverjum degi sem trúaðar manneskjur. Þannig að við erum á svolítið öðrum stað og já, ég segi það nú bara fullum fetum, á svolítið betri stað en við vorum fyrir tíma trúarinnar. Hvað sem við segjum trúna í dag, að þá er þessi staður 1000 sinnum betri en nokkuð tíma hann var áður en trúin kom til skjalana. Og bara hröktust undan hverri bylgi sem kom. Og misskildum allt og vorum bara þar. Við misskildum auðvitað margt í dag, en kannski ekki allt sem við heyrðum. Það var ekki hægt að draga orð upp úr manni í miðun, það bara verið miðun það. Máli dött. Þannig að niðurstaða fékkst aldrei í málið. Þannig að það er alltaf ávinningur í því að boða trú, lifa trú og þú ert í raun og veru að lifa mjög skemmtilegu lífi sem trúið manneskja. Ég er búinn að vera trúað manneskja í áratugi, þannig ég veit alveg hvað ég er að tala um. Og trúin kom. Ég var ekki hlaupandi á milli horna í stóru húsi til þess að finna þessa trú. Bara sat eins og ég sitt núna og oft sagt frá því og þetta er Guð. Það var svona, þannig var það nú hjá mér. Og svona, maður er alltaf ekki alltaf að hugsa um þetta, en svo sér maður með tímanum að þarna er raunverulega stígum maður inn í kirkjuna. Ég frelsaðist bara inn í herbygginu mínu á Grettisgötunni, í reisherbygginu mínu sem ég bjó í 2-3 ár í. En í raun og veru var það strax kirkjan minn, því að ég veit og trúi hvort er ekki orðaði því sér að segja, en þá mjög eiginlega bara strax. Ég var að hugsa um það daginn. Hvor ég að gera þá vinnu sem ég er raunverulega enn að gera. Ég var þá byrjaður að skrifa og ég fór að skrifa kristilega stíla. Og ég er ennþá að skrifa kristilega stíla í febrúar 2026. Og ég frelsast 89 og þetta hefur verið svona daglegt verkefni síðan. Og svona ég fór að hugsa um það að í raun og veru steig maður strax inn í kirkjuna þó ég færi ekki inn í samfélagi fyrir löngu seinna. Ég vissi ekki neitt um þessi samfélag. Og svo fer ég til Neskaupstaðar eins og ég oft talaði um. Og þar hélt þetta bara áfram. Ég hélt áfram að skrifa stílana mína. Ég hélt áfram að senda þau í blöðin. Ég sendi reyndar kristilegu stílana mína á Moggan því að það var meiri von til þess að þeir birtu þessa kristilegu stíla, því ég held þeir án og byrt og flesta. En það var D.V.A. það vildi ekki sjá það. Þannig að ég sendi þeim hina stílana minna. Það var svo beggja blaðsjómanni. Og það er nú svolítið, það er nú reyndar orðið svo til eingöngu kristilegu stíl hjá mér í dag, en ég dett inn í hitt ennþá. En núna er ekki blað, hvorki Moggi að D.V.A. Nú er það bara eigin heimasíða. Það er orðið breytingin á. Ég kann vel við það. Þegar mér var aldrei neitt sérstaklega vel við að senda. Það er gaman að senda.
og vera svo undir hælnum á ykkur sem að stjórni því hvort eða ekki. Þannig að þeir byrtu karlagreinu, þeir byrtu þetta mest af þess að ég gerði, þeir mega nú eiga það. En eitt og eitt datt niður. Ég var aldrei sáttur við það að það væri með þeim hætti. Og svo hvenær kemur Facebook, ég byrjaði strax á Facebook, Raggi vinur minn held ég benti mér á Facebook. Ég fór fljótlega á Facebook. Þá var Facebook bara að byrja og ég sá gríðarlega möguleika í því að vera á Facebook. Veistu af hverju? Einkum á sérilegi. Þar sá ég að ég var bara minn eigin ritstjóri. Það var bara mín síða á Facebook. Seinna stofnaði ég mín eigin heimasíðu og ég er ennþá með eigin heimasíðu. En það var ég held ég án reyndi að byrja með heimasíðuna og svo fór ég yfir á Facebook. Já, það var þannig. Það skiptir ekki máli. En heimasíða mín var auðvitað opið fyrir mig, þannig ég þurfti ekki að spyrja konga eða presta því hvað þær færi inn. Ég bara réði sjálfa. Sama gildi Facebookina að þú ert bara með svæði þar og þú ræður 100% hvað er að fara þar inn. Þannig að Facebook er mjög fínt fyrirbæri. Ég var nú alveg hælaði fyrir það. Þetta er mjög áhugavert fyrirbæri. Og þarna þetta opnaði skáttir sem voru ekki áður en opnuðust þarna og þú fylgist nú með þessu og veist að þar geta allir tjáð sig og það er náttúrulega allt talað. En svo er líka gott við Facebook og að þú samþykir fólk sem þú ert með sjálfur. Þannig það hefur ekki verið neinn átök þar og ef maður er eitthvað ósáttur þá getur maður bara með snöggum hætti skotið út aftur. Það var verið að tilkynna mér það að væri komið kaffið og ég ætla að fara að fá mig kaffi, maður verið að fá kaffi. Hvernig er hérna bolludagurinn núna? Nei, ekki núna. Er hann ekki alltaf þriðjudögum ef hann er, en ég sá að það voru bollur inn í ísskápnum. Kannski fær maður boll á eftir. Nei, það veit ég. En það er náttúrulega svona þegar maður truflar þá gleymir maður því sem maður var að tala þannig að eiginlega er sjálfvænt. Ég er búin að gleyma því hvað ég var að tala En það er allt í lagi. Við byrjum bara aftur og ekki núna reyndar en höldum kannski áfram bara í næsta þætti. Hvenær verður hann? Hvenær verður hann strákar? I don't know. Ég kveð. Við heyrjumst alveg örugglega að senna.